Тахана вай кӀезиг болуш болчу барамех хьалха хьовсур ду, عن الخوف من الظن, къа латадарах, кхера везар, къа латадан ца магар, оцу къа латадар иза вайна тидаме эцна, цхьа дай дитина, кӀеззиг бен дацара, аьлла, оцу тӀехь дорах дитина, ваьш хьалха довлар, оцу тӀехь вайна мотор дӀалелар ца магар. ХӀунда аьлча, оцу вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен уммат уггар церан кегий ду бохуш долчу къинойх алсам кхоьру ша аьлла, стенна аьлча, и кегий долуш долу къинойш цара гуллой, гуллой оцу хи чохь хьаьвзина долуш долу буроно санна, вахьа а буххо, ахьа тидам ца беш, дуьтуш долуш долчу хӀумано. Цундела тидам бан беза вай, и кегий дара аьлла, тесна дитина вайн лууш тӀехь даза ца деза вай. Вайна тахана масаллин эца тарихехь онда некъаш ма ду вайна, элчанаш тӀера, сахьабаш, табиӀинаш, атбаӀу табиӀинаш, авлияаш, кхиболу дика нах, дуккха масалаш ма ду уьш, уьш муха хилла те, уьш цу дарже муха кхаьчна те хааргахь. ТӀаккха ваьш бусалбанаш хилча, вай массо а хенахь а дикане кхиа, дикане кховда а, вониг а букъа тӀехьа дита а хьовса дезаш ма ду вай, вайна тамехь долуш долу хӀума хьаоьцуш, тамехь доцург дӀатоттуш, оцу кепара вай дегӀ ма лааме довла лела йиш йолуш дац вай. Дауд, Ӏалайхиссалам, вайна ма хаъара, هو يعيش كما نعيش ويسير كما نسير, вай ма леллара лелаш адам хилла иза, вай ма дахара вехаш хилла иза, вайна ма хаъара адамаш ма хилла уьш Дала кхоьллина, амма даржа делла-кх Дала царна церан иймане хьаьжжа. Иштта а, цхьана дийнахь малакул-мовт деанчу хенахь са оьцуш долу малик, Дауд-пайхамар хаьттина хилла-кх цуьнга: «Хьо мила ву?» аьлла. Цо аьлла оцу са оьцуш долуш долчу малико: «أنا من كان لا يهاب الملوك», ша ду хьуна аьлла, хьоьгахь долуш долу я адамехь долуш долу даржо юхатухуш доцуш дерг ду хьуна ша аьлла цо, «ولا تمنع عنه القصور», бахамаш цуьнан дӀахӀиттийна долуш долу оцу бахамаш юха ца доккхург ду хьуна ша цуьнан даржо, «ولا يقبل من يقبل الرشوة». Цхьана хӀума а елла, хӀан, хьаьга ду хьуна, цхьана хенан юхататтахь шен хан аьлла, и хӀума хьа ца оьцуш дерг ду хьуна ша аьлла. И аьлча, فقال سيدنا داود, вай эла хилла волуш волу, пайхамар хилла волуш волу Дауд: «إذن أنت ملك الموت», тӀаккха хьо са оьцу малик хила деза-кх аьлла цо. ТӀаккха хьо са оьцу малик хила деза, فقال: «نعم», ду ша аьлла цо са оьцу малик. Оцу меттахь Дауд-пайхамар, пайхамар ма ву иза: «أتيتني وأنا لم أستعد بعد», аьлла цо, ша хӀинца кечам бина а ма дац, хьо да ма деана шегара са эца аьлла. Хьовсийша, пайхамар ву шуна и бохуш дерг, ша хӀинца а кечам бина ма бац аьлла цо. Иза вайн масал ду иза. Вайн масал ду, и пайхамарша кхин а лакхара мартаба, кхин а лакхара даржа цуьнга кхача гӀерташ, кхин а чӀогӀа цӀанбала гӀерташ, шаьш цӀена болу шаьш, шаьш ялсамане йолу болу шаьш. ТӀаккха вай ма хаъара маликаш муьлхачу хьолехь хир ду Делах кхераргахь, вайн хезна ма ду иза. Оцу кепара пайхамарш хилла, ша хӀинца а кечам бина валаза ма ву аьлла, хаьттина цунна иза. Цуьнан хьал иштта хилчахь а, вай хьал муха хила деза? Вай хьал муха хила деза? Оцу меттахь аьлла боху оцу малакул-мовтано: «فقال ملك الموت: وأين فلان قريبك؟» Хьуна юххехь вехаш волуш волу хьанех стенгахь ву аьлла, хаттар дина боху цо цуьнга. «هو قد مات», кхелхина и олу Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Вайн масал ду иза. Вайн масал ду и гойтуш дерг. Дауд-пайхамар шен даржа долуш, шен хьал долуш. АлхьамдулиллахӀ, хир ву. Вайн масал ма ду иза. «وأين جارك فلان؟» И хьан лулахо хьанех стенгахь ву аьлча. Кхелхина иза, олу боху, Дауд-пайхамар аьлла боху кхелхина. А тахана цо и аьлла и бохуш дерг а, цо са оьцуш долу малико цунна бина болуш болу хаам байтан тидам хӀун бу? Уьш массо а дӀабоьдуш хилчахь, ша масал дацара гайтина ша, хьуна валар тӀедогӀуш ду, хьан ханна а царна тӀехьа тӀейогӀуш ю, кечам бан безий хаарна хьал гучудаьккхина дацара хьуна аьлла хаий, бахьана ма ду аьлла. А вайна тахана, вай вежарий, вай тахана вайн безарш, гергара нах, юьртахой, махкахой, мел дӀабоьдуш бу уьш, вайл кегий болуш. Амма кхерарг хӀун ду цигахь, Дауд-пайхамар, ша оццул лакхарчу даржехь волушехь? Къа ду-кх. хеана-кх иза, ша цӀанлур вара бохучун тӀедоьзна, шега хаам ма ца бинехь. Амма вайн хьал муха ду тахана? Ваьш кечам баргахь, оццул цӀена а долуш, я кийча долуш, я са оьцу малик тӀехӀоьттинчу хенан чохь вай боккъала дика дина аьлла гучудаккха хӀума а долуш ду техьа вай? Цундела вай цӀандала деза. اعلم, боху вайга, хаьа хьуна, хӀай лай, أن أعظم الزاجر عن الذنوب هو خوف الله. Уггара хьо къинойх хьалхавоккхур верг хӀокху дуьненан дахарехь хӀун ду аьлча, хьо Делах кхерар ду. Хьо Делах кхоьруш хьо велахь, хьо къинойх цӀанлур ву. Амма хьо Делах кхоьруш вацахь, хьуна цхьа а хӀума бошха хетар дац. Къамел-м дийр ду ахь. Лелар ву хьо нахана юкъахь. Амма цӀанлур вац. Хьуна хьо бакъал цӀена ву моьттуш хьайн мехаш хедор ду ахьа, амма ахь хадош болу мах хьайна дегӀ хьайна хадийнарг бу ахь, амма АллахӀан гергахь лакхара хир бац хьан. وخشية انتقامه, цу АллахӀа хьайна бина болуш болчу бекхамах кхерар ду хьуна, وسخطه, цуьнан ницкъаллех кхерар ду хьуна. وحذر عقابه وغضبه وبطشه. АллахӀа бекхам бийр бу-кх суна, АллахӀа ницкъ боккха бу-кх аьлла а, цуьнан оьгӀазлонах кхерар. Иза ду хьуна, хьо къинойх кхоьруш ву хьуна нагахь санна, ахь и бекхамаш кхочушбеш белахь. Хьо Делан оьгӀазлонах, Делан ницкъ, Дала хьайна бен болуш болчу бекхамах хьо кхоьруш хӀокху дуьненан дахарехь юхаволуш велахь. Цхьа хӀума ду хьуна хьалха хӀоьттина. Дуккха а долуш долчу декъа дуьненан дахаран хӀума ду, хӀокху дуьнен чохь дуьззина дахар дӀадахьа хуьлийла, я ах дӀадахьа хуьлийла иза, хьуна кхачам болуш ду и хӀума, амма АллахӀан гергахь хьарам ду иза. Оцу меттехь хьан тӀе а хӀоьттина, хӀара суна мегар долчарах дац аьлла, хьо юхавала хууш велахь, оцу меттехь бу хьуна Делах кхераран некъ. Нагахь санна и къайладаьлча мегар ду аьлла хетина, хьайна цунах там а хилла, и нахана хьоьца хьанехана зе ца хилча хьан аьлла, хьайна хьарам долчу агӀор кхочуш лаьтташехь, ахь магадеш делахь, тӀаккха ойла е еза цигахь. Цигахь ойла е еза. Дала боху, сийлахь долуш долчу Къуръан чохь: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. صدق الله العظيم. Ларлойла уьш шаьш ларбала шайн ницкъ кхачахь а. الذين يخالفون عن أمره, Дала шайна дина долуш долу амарна бакъ тухуш берш. Дала хӀара ма де, ларло оцу къинойх, ларло мегар дац шуна бохуш лаьтташехь и къиной шайн магадеш болуш болу нах, أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Цхьа питана шайна кхачарех, я Дала шайна хӀоттор долуш долу доккхачу Ӏазап, и шайна ца кхачийта шайн ницкъ белахь ларло цунах. Ларбаллур ма бац уьш. АллахӀа яздинчу, АллахӀа шайна кхочушдар ду аьлла, АллахӀа тӀехула долуш долу мухӀар юха даккхалур ма дац цаьрга, мухӀар юха боллур ма бац уьш. Сишло хьан хӀинца ма тӀом долчу агӀор дуьйцу вай, тахана дуткъа дина вайна юкъахь долуш долу хьал тӀедалийчахь, и къа бохург вай муьлхачу барамехь лоцу, вай юха боху, я стаг вен веза вай, я нехан хӀума лачкъо еза вай, я цхьана стагана чӀогӀа йиттина цхьа меже йохо еза вай, хӀун дан деза вай, доккха къа хилархьама. ХӀан-хӀа. Иза къа хилархьама, и доккха а хадийна, тӀех цов АллахӀан герга хьо бакъ долчарах хила оьшуш хьал ма дац. Ахь нагахь санна кегийчу къинойх хьо ойла тухуш вац, хьо ойла еш вац. Масала, хьалоцур вай, вай даха кхечу агӀор лестачохь. Тахана вай адам кеп-куц динехь ерг лар ю олий, оьрсаша имидж олу цунах, шен тӀехулара духар лардо цо. Хьалоцур вай юьхь тӀехь маж йолий, и маж суннат дуй вайн массарна ма хаьа, дезачарах, дикачарах. Амма чувуллуш верг а, хьалоцуш верг а хьо тӀевахчахь къамел дан волуьйтуш, хьанех хуьлу, цо хӀун до хьуна аьлча, оцу нахана юкъахь мода ю аьлла тӀелоцу цо иза. Ца лоцу цо суннат. Вай тахана къинойх хьо ларваларгахь, хьо бусалба ву аьлла, уггара а, уггара лакхарчу барамехь ларвала везарг муьлханиг ву аьлча, дино боху, мунафикъ нехан сифат дерг ву боху. Ай муьлханиг ву? Иза нахана юкъахь дӀа а левелла ша бусалба ву бохуш. Амма цо даг чу тидиллан дезаш ду. Уггар ларвала везарг и ву. Ткъа иза хала ду. ХӀунда аьлча цуьнан дог ца даста. Цунна иза динна хиянат деш ву иза. Шен динна кегош, талхош, догӀо гӀерташ къахьоьгучарах ву иза, и тодечарах вац. И ма ца агӀо хьалоцур вай. Цуьнца цхьаьна боху: я вай тахана хьехош, массо а хьехош долу цхьана нехан йоӀ хьаялайойла, цу хьалха вайн даьржина хӀума ду кхо йоӀ ахь лелаш дерг, хӀинца вай юкъ яр Дала. И йоӀ царна вехачу хенан чохь ша лардан дезаш долу хьакъаш муьлха ду ца хууш, масийтта доьзал бохуш, ша бахьана хӀотта, нехан йоӀ дӀайоьду, яра цхьана хьалха кхечанхьа дӀайоьду. Дин хӀаллак дой, доьзал хӀаллак дой, шеца долуш долу хӀума нехан ирс дайа, ша дерг хӀаллак дой, дӀайоьду и зулам ду. Иза и къа ду, и цо латош долу къа ца хета цунна, юха цул тӀаьхьа къамелаш дан а волла иза. Вай кӀезиг ма дац и къа, тахана вайна юкъахь даьржина ду иза. Хьалоцур вай я шолгӀа агӀо, и дийца дуккха а ду вай дийца дуьллуш, вайн тӀехула хьоьца цхьаьна кхайкхаш хӀума ду дийцаш дерг. Зудабер хьалоцийла. Валлахьи, селхана масал ду хӀинца вай цхьа генара хӀума ца дийцча. Вайн селхана школехь бераш гулдеш вовшахкхета меттигаш бу, кхо цхьана школера ваьлча, кхечанхьа вистхилла цхьа хьехархо дӀахӀотта везар бохучун тӀедезна вахийтина. Чу ваьлча, компьютер тӀехь хиъна ши жима йоӀ ю иза. Делахь школа а яьккхина ю и йоӀ, иштта балха тӀе яьлла. Ша йолчуьра меттиг ца йолу иза. ТӀаккха, валлахьи, тидам баргахь, ца баргахь, кхин хьуна айъа еза аьлла, хьакъ ду аьлла, и дац аьлла, цу тӀехь дац. Делахь цхьа цӀеххьана дагадеара, вайн нахана юкъахь лелаш цхьа гӀиллакхаш ма дара, хӀара йоӀ цхьа хьажа а ца хьожу, яра хӀун ду ца хууш, шега дӀахаьттинчунна чохь йолуш йолу зуда яц а элира цо, и ма тамашийна хийцам бу вайна хилларг. ХӀокхо хӀун ду аьлла, ойла йича ахьа, ахь дӀахатта дича, хьо хьенан ю хьанех, хьо юьртара юй хьо аьлча, ю ша боху, вай хьанех иштта цхьа гӀиллакх ца лелар, алар, чохь хилча ю алар, и яц а яц алар, иштта хила ма дезара аьлла ша ахьа. Ах мелла а йоьхна, хьала а гӀаьттина, хьанех ша дуьххьара еана ма ю кху школе балха тӀе боху цо, хӀумма дац, дика ду, Дала мукъ лахь, йоккха хилчхьана кхетар ю хьо аьлла цунна, цхьа вистхилла, Ӏала бакъдолуш ду иза. И вай дистхила ца делла аьлла, цо юкъахь лелаш долу хьал, цхьа жима гучудаьккхича хьа, я сена тӀе деана те аьлла. И тахана къалатдар, и мичара даьлла те бохург дан, вай сена тӀе даьхкина, вай дайша, ваьш, вай муха хиъна, вай доьзал, и шадерг мичара хьадогӀуш ду вайна хааргахь цхьа масал дара, араваьлча, цхьана хьанех вист гучу хин, амбер буй те аьлла, зударий бу уьш охьахуьйшина Ӏаш бу уьш могӀара. Валлахьи, багахь болуш долу хӀуш дӀадеттара. Ох, мя, дӀадеттар цхьаьна бала бац. И суртама юьхьанца юьйцуш яра. Араваьлла машина чу гӀуучу хен, оцу машина чу гӀуучу, оцу цхьа йоӀ вай йиш ма ю иза. Цунна тӀехь долу духар хьакхо гӀерта цу тӀе вогӀучу хенахь. Духар къовлера ю иза. Хаза духар ду цунна тӀедоьхна. Валлахьи, тӀехула хаза духар доьхучохь, чухула чалх хьалхалерна гита мега аьлла хета вай. Ца мега дера. Цо и чалх царна хецна дезаш ма ду и духар. Вай и дахар ас хьахийнарг, хьуьлла берш дерг ван веана, цо дахар духадо бохург, хийла оцу зудабераш духуш ма ду и дахар. ХӀинца оцу кхечара вай дайсаьвча вайн гуш ма ду, кхаа бер тӀера, даьӀаш дана вовшах тоьхча, хатта меттиг боцуш бухахь бухха, хӀан-хӀа, тхан йоӀ шен цӀахь ю, шен кӀанте, шен молла, шен доьзал кхаба, дӀадийца даьхкаш даккха гӀалат доцуш. Оцу кӀентан Делан собаре хилахь, иблис лааме бирзина цхьа хьекъал ца кхочуш, ахча бу тӀехь бу дӀанисбар догӀун бохуш. ТӀелхьара, и вайнаш бу уьш, вайнаш бу. И къа дуй, и ца хаьа царна шаьш къастар. ЙоӀ муьлхачу хьолехь лаьтташ, хиъна Ӏаш. И къа ду лаьтташ. Валлахьи, тамашийна хӀума ду иза. Дийцича, вай йиш ю иза. Охьахиъна дитта ду хан дийна. Цу тӀе охьахиъна ю иза, духар тӀедоьхна ду, леррина йоккха телефон ю цуьнан аха агӀо ца лууш. ОхьатаьӀна ю цхьа ког фундамент хьалабаьхна. Машина чу а беана ю, охьавоьссина. Валлахьи, ша ду сурт гича а бен, чӀагӀдара ма дац. Охьавоьссина. Йиша боху, хьо кхузахь хьехархо ю. И догӀун дац, ахь ког хӀун хьалун баьккхина, эр ма дац. Хьо хьехархо ю, мел уьш ког охьабелли цо. Я чан нана ю боху. Дала аьтту бойла хьан, иза дӀа, и догӀун дац. И сурт дуй, и вайна муха лела деза ца хаар? А доьзал ма кхиор бу кхарна. Зулам ма ду цигахь деш дерг. Валлахьи, ас дийцинарг цхьа тӀадам харц болуш ма дац. Иштта и хьал ма дац. Вай тахана и зулам бохург, вайна моьттинца, вай хьалха ма хьахдара, тагве веза. хилалаш дерг дан ца деза, хӀара дузула. ХӀара вай тидам беш дан ма дац иза. Вай тидаме, вай багара арабаьхкаш долу дош ахьа ловр дарий те хьайга хьааьлча аьлла, вай цуьнан ойла еш дан ма дац. Вай дош дӀааьлчхьана, вай дош бакъ хилчхьана, и тӀехула тӀехилчхьана, кхача болуш ду вай. Вай охьахевшина леларехь, вай ваьш хӀун леладо бохучун, ваьш и ког охьабиллий сен буьллу хьовсуш, тидам беш дан ма дац. Амма тахана вай пхиор, вай нагахь и стом цӀена ца хилча, вай дахар вай нисдеш ца хилчахь, пайхамарш билхина бохуш хилча, къематдийнах кхерар вай бохуш хилчахь, вай кхерар, вай лардалар, и мичахь дӀадала? Вай мотт, вай маттахь цхьа закат барам бу, и дӀа ца белча, долу къа ду вайн лаьтташ, вай ма-аллара, вай маттахь долуш долу декхар кхечу ламазан тхо ас корта тоьхчахьана, хӀабади, вай юху-юху боху. И ша дерг ахь дӀагайтара, оцу ламаза тӀехь АллахӀна герга гуш ма ву хьо. Я Рабб, хьуна хьалха вежна со, сайн букъа тӀехьа, сайн карахь дитина долуш долу хӀума цӀандина а, ахь бохучун тӀехь нисбелла, соьгара ял йолуш йолчу ледарлонца гечдехьа ахь суна аьлла. И цунна вуш бу хьо сужуде. А и хьо сен вуш, ахь лелор хӀун ду? Тахь-тахь аьлла, ламаз дина, ода а вет кхин йолуш йолу аремаш. Хьайн ма тохаларе. Дац де. Вай кхетам а сан нис ца лахь, тӀаккха вайна доӀанан жоп сен ца ло, вай къинхетам хӀунда ца хуьлу, вай къинойшка хӀунда оьгу, вай тӀаьхьакхуьуш долу чкъор цӀена хӀунда ца хуьлу, вай юкъахь гӀалаш хӀунда ду, вай вовшийн тарх дала доккхуш хӀунда ду, къестамаш хӀунда ду, ша дерг а тӀаккха дӀадолу. Цундела ду, хӀораммо шен хьолан тидам ца бар бахьана. Массарна юха-юха боху, дуьйцучунна а массарна цхьа хир ду. Массарна цхьа хир ду. Цундела вай делла ца хиъна хила ца деза дахарехь, кӀезиг хӀума дац, и долуш дерг ду. والله لقد مر بين أيديكم, Хьасанас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, шуна юкъахь цхьа нах дӀабахана, акъвамаш дӀабахана шуна, цхьа нах, цхьа тобанаш. И муха бара и нах аьлла, дешин барамаш лаьмнийн дозаллехь, лекхаллехь оццул даккхий делахь а, амма царна оцу шайн лам шаьш дӀабеллачу хӀокху дуьненан дахарехь, хӀокхунца хьалха довлахьара аьлча, шаьш латийна долуш долу къа и лаьмнашна хьалха догӀур доцуш санна хеташ ма бара уьш. Оццул чӀогӀа цӀена ма бара и нах. КӀеззиг бен къа доцушехь, и къа доккха хеташ ма бара уьш. Оцу лаьмнаш шаьш хьалха догӀур дац аьлла хеташ бара. وقال عليه الصلاة والسلام: هل تسمعون ما أسمع؟ Вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар дина: дахарехь, хӀай нах, аьлла, шена хезарг хезий шуна, аьлла. Шена хезарг хезий шуна? أتت السماء وحق لها أن تؤتى. И стигал аша кху дуьнен чохь лар ца деш долуш долу хӀуманна, аша тидам ца беш долуш долчу хӀуманна оьгӀаз яхана, тӀекхуьуш ю шуна иза. ТӀе мохь хьоькхуш ю шуна, и шуна ца хеза иза. Валлахи, шена ма хеза, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. والذي نفسي بيده ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك ساجد لله تعالى. Цу стигаланашкахь, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен са кхоьллина волуш волу Делаца дуй ма бу ша, диъ пӀелг биллал меттиг ма яц цу стигаланашкахь, маликаш сужуде дахана доцуш. أو قائما أو راكعا, я лаьтташ доцуш, я рукуӀе дахана доцуш, АллахӀан Ӏибадат деш бен. Сен ду уьш боху? Делах уьш кхерарца. Цхьа а къа шайна тӀехь доцуш лаьтташехь, АллахӀах кхерарца. АллахӀах кхерарца ма ду уьш лаьтташ. ولو تعلمون ما أعلم, шена хуур шуна хаахьара, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Ма кӀезиг доьлхур дара шу кху дуьнен чохь. Ма дукха доьлхур дара шу. Ма дукха доьлхур дара шу. ولخرجتم أو لصعدتم, я ара а девлла, я хьаладевлла, إلى السعدات, и суӀдаташ جبال ду аьлла, я цхьа лекха ломаш тӀе хьала ара а девлла а, оцу лекха ломаш тӀехь Далла герга кхочу меттиг яра хир яра аьлла а, оцу АллахӀна эга а оьгуш шайн гечдар доьхур ма дара уьш. Оццул чӀогӀа хьал ма ду шена гуш дерг, шуна и ца го. Цундела вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къинойш, вай паргӀат дуьтуш долу, ваьш маьрша лела а лелаш, вайна ваьш бу а магош дерг, вайна мага ма де боху вай. Мага ма де боху, сен аьлча хьанна долуш долчу къематдийнахь Шена дезар ма ду ша, вай элча воьлхур ма ву вай, вай элча сужуде вежарна воьлхур хӀокху дуьненахь ма ву, Деле вай доьхур ма ду къематдийнахь шен уммат шеца де. Амма вай юьхьӀаьржа хӀоттавахь, бехк хьенан хир бу иза? Оццул воьлхуш лаьтташехь, цо бохург ца дича, къематдийнахь цунна, цуьнга ла ца луш, халоне вай духкуш хилча, тӀаккха а ваьш бехке доллушехь, цунна и хало хӀуттуш хилча. Вай АллахӀа уггар дика дина уммат ма ду вайна, уггар цӀандина уммат ма ду вайна. Бакр бин Ӏабдиллас аьлла, ал-Музанничу, Дела реза хуьлда цунна: «من أتى الخطيئة وهو يضحك دخل النار وهو يبكي». Нагахь санна веанехь и стаг гӀалаташ даьхна веанехь иза, и воьлуш велахь, шех дӀа а вогӀуш, шера хӀума дац. АллахӀе шен гечдар доьхуш и вацахь, цунна кӀезиг хеттахь а и гӀалаташ, жоьжахати чу ма гӀур ву иза, воьлхуш волуш. Цундела вай тахана адаманна шога дар и гӀуллакх вай дац, вай кара дац, ваьш ледара а долуш, и хьаха хьахийшехь, вана ахь дой те цунна хӀума аьлла, хьо цунах воцуш, и дӀадийца а деза шайн хала ду, амма вай массарна догӀуш. Вай массарна догӀуш ду цхьа кхерга. Аби ХӀурайрата, Дела реза хуьлда цунна, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «قال: كل عين باكية يوم القيامة». Кхана догӀуш долчу къематдийнахь дерриге бӀаьргаш делхар долуш ду аьлла. Цигахь истисна йина шаьш доцурш аьлла. «إلا عينا غضت عن محارم الله». Ша воьдучу хенан чохь шен ши бӀаьрг къовла а къевлина, къовла бохург хӀун ду? Охьа а таьӀна, хьаьргахьара суна, важгахьара, нехан керта, нехан коре, нехан зудабераш, гӀуллакх доцуш, я ца хьоьжуш, шен юьхь охьа а таьӀна, шен ши бӀаьрг охьа а бахийтина. Вахана воцург аьлла, и цхьаъ юкъара ваьккхина. «وعينا سهرت في سبيل الله». ШолгӀа болу бӀаьргаш Делан некъ само йинарш, ламазе ихнарш, ламаз динарш, Делан некъ сагӀина хӀума елларш, Делан дуьхьа хаза дош аьлларш, Делан некъ ларбина болуш болу нах болуш. ШолгӀа даш ду. «وعينا يخرج منها مثل رأس الذباب من خشية الله تعالى». Шен бӀаьргара кхоалгӀанарш аьлла балийна а, мозий коьрта барамехь бен бацахь а, хин тӀадам божийнарг Дела везаргахь Дела кхераргахь. АллахӀа царах дойла. وقال أبو سليمان, Дела реза хуьлда цунна, Дараничо аьлла: «كل قلب ليس فيه خوف من الله فهو الغراب». Муьлхха а дегӀ а нагахь санна Делах кхерарш шен чохь дацахь, къинойх и кхоьруш вацахь а, иза тишлелла цӀа ду иза. Тишлелла цӀа, и цхьана меттахь лаьтташ йолу Ӏаму цхьаъ хьаъ, цхьа дечиг дӀайоккху, ша долу цӀа тӀехь. Оцу кеппара ду хьуна цуьнан дегӀ, кхин гена дац цуьнан. Цундела вайн дийцар а мелла а дехо ду, хутба а мелла а дехо ду, вайна йовха а ю, цу тӀехь сацор ду, вай ала гӀертарг хӀун ду хьуна аьлча, баккъала и къинойш вай аьлча, къинойш, кху тӀехь Ӏусман бин Ӏаффан, МуӀаз бин Жабал, Ӏумар бин Хаттаб, уьш муха ларбелла аьлла, дуккха а дийцар охьаду, валлахӀи, царах лаьцна дийцар цара лелийнарг дийцчахь а, Ткъа даа дуй техьа аьлла болу хӀо дуьненан дахарехь цӀенна чекхбевлла тур айина болуш болу нах бу уьш динах гӀотту аьлча. Оцу кепара уьш чекхбевллачохь, вай тахана лелорг хӀун ду аьлча, вай ма майра а ду бохучу тӀе а догӀий, валлахӀи, вай ойла дуккха а езаш хуьлу. Баккъала а дехар ду, уггар хьалха дуьйцучу шен дегӀе а деш, де-дийне мел долу нисдаларгахь, баккъала а вай оьзда хиларгахь, аьзнаш ца айаргахь, собаре хиларгахь, вовшех дистхилар, ларам, лерам, гӀиллакх царна хиларгахь, ас со бохуш долу хӀума. И ас со бохург АллахӀа дӀаэцна ду иза. И вайгахь цхьаьнгге а дац иза. Я хир дац, я хуьлуьйтур дац дала. Иблисо вайн бага туьйсуш болу некъ бу иза, оцунах лардаларгахь, и дӀадаккхаларгахь. Вовшех дезаргахь, дашаргахь сов долуш. Сийлахь томанаш къинхетаме волуш волу АллахӀ нисдойла вай. Баккъала а кхана догӀуш долчу къематдийнахь тӀаьххьара кхоьллина долуш долу уммат ду. Шен умматца, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта гӀалаташ дохур долуш ду аьлла, сийлахь волуш волу, томанаш къинхетаме волуш волу АллахӀ къа дина а ду. Иза: «كل بنو آدم خطاءون وخير الخطائين التوابون». Уьш гӀалат даккха а дуьнен чу кхоьллина бу, амма муьлханаш бу уггар гӀолехь берш царах, таввабун бу. Уьш дохко болуш берш, тоба деш берш, со дохко велира аьлла шегара ца далийта гӀурташ берш бу аьлла. Цундела Дала мукъалахь вайх къинхетам хир бу, вай жима бахьана дийчхьана, вай цхьа жимма тидам бичхьана, сийлахь томанаш къинхетаме волуш волу АллахӀ Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай, Ша реза волчу массо а лардойла вай. وآخر.